Kalidas ADC village ni panchayat secretary Bikram Debbarma no bodli khaina nangnai. Nangnai, nangnai. Dirgo mas duira je oro Kalidaspara panchayat ni Bikram Debbarma secretary hwnwi bumung bo dirgo 2-3 mas duira bo kaj ni, kaj no hwnwi twi noisoi khlaikha. Hwnwi sao hwnkhe panchayat ni je borok, gramni borok je RO nanani bagwi application khlaikha khai, prai 1 mas 1.5 mas hai nango. Hwnkhe borok kuno kajo thepai maya o RO, jeno bini chwraini stipend nanani bagwi je RO nana phaikhe bo kajo chogwi maya omo hai. Hwnkhe rega ni je kajkormo, bibinno panchayat o kajkormo choli tongo, kintu o panchayat o project rwmani phole phano rega ni kaj khlai riya, ta kuntu prai ko 2 mas hai wngthang rega ni kaj maya. Hwnkhe je khwnao tamo je nini ei PDF ni je kisu kaj, char pasta kaj, mini deep pasta, omono khlai, mini deep pasta ni bisingo duita bo khlaikha. Duita bo khlaiwi tei charta hai mini deep bo repairing ni nam khlaiwi oro bo gotala khlaikha hwnwi khwnao. Omo todonto madhyome block ni adhikari rok phai todonto khlai thung, omo to investigation no khlai manjaknai. Ba hwnkhe kok hwnkhe ang bo phai salsa RO maliya, prai 10 din, 12 din ni pore mankha, bono saibo goliya kunu phano. Hwnkhe chwng naio, chwngbo je panchayat secretary no panchayat o narwkya. Bo jani transfer wng thang thung, tei todonto madhyome je kajgula tongmani, bo khlaio hwnwi khlaiya hwnmani, omono block ni madhyome todonto khlai, omo investigation khlai thung hwnwi chwng sakha.